qui vient me déranger, je suis très occupé. Ça va, je viens ouvrir, vous allez me faire rater mon filtre. Bonjour, je viens vous apporter la bouteille de vin que vous avez commandée pour vos expériences. Attention, je travaille sur certaines potions depuis des années. Ah oui, mais en même temps, c'est tellement étrange chez vous. Par exemple, ce petit truc rose là, c'est bizarre. Moi, c'est rigolo. Quand je le prends dans les mains, ça durcit et ça grandit. Et puis ça fait des petites bulles. Oh, c'est joli. Ça suffit. Vous mettez du désordre partout, je vais pas m'y retrouver après. Hein? Et puis quand je me regarde là, c'est encore plus étrange. Je vois une grosse dinde. Venez voir. Venez voir s'il vous plaît. Là, je vois un vieux hibou maintenant. Je sais pas si... Touchez plus à rien. Vous allez faire des catastrophes. Ça va, je vais me tenir quand même. Je suis la 9e servante de la reine. Je sais ce qu'il faut faire quand même. Pourquoi faut-il que l'on m'envoie à chaque fois les servantes les plus sottes? Elle m'avait bien prévenu, les deux servantes. Elle m'avait dit que vous étiez un vieux ronchon. Je suis en train de fabriquer en ce moment une potion qui devrait faire de moi le magicien le plus puissant de tous les temps. Alors vous posez cette bouteille, et puis vous me laissez à mes expériences, comme vous dites. Allez, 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 du balai, du balai! Ah, celle-là, elle était drôle. Ah, vraiment, du balai, du balai. Du balai, et alors? Bah, vous avez fait une blague. Bah oui, quand les magiciens, ça utilise des balais magiques, bah, moi, ça m'a fait rire. Mais des balais, j'utilise pas des balais, moi. Moi, je suis un mage moderne. Pas comme tous ces sorciers ringards qui pullulent dans la forêt. Moi, la reine est à mes pieds. Moi, je... Ah, et puis, assez discuté dehors. Hein. Ah non, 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 je ne dois partir que quand vous aurez goûté le vin. Quelle est cette lubie stupide? Tout le monde sait au château, je bois jamais de vin. Ce sont les heures de la reine. Vous savez, celles qui se trouvent à vos pieds, là. Bon, ben, je veux bien goûter le vin. Vous utilisez le verre, et puis je finis ce que j'ai commencé. Mais grand Dieu, pourquoi tout ce cérémonial? Bah, en fait, c'est que depuis la dernière potion que vous avez créée, vous savez, celle pour le bal, là, avec les robes volantes. Bah, la reine, elle n'a pas trop apprécié de se retrouver les fesses écrasées dans les épines. Et comme vous avez dit, soi-disant, qu'en m'excuse, que c'était à cause du vin qui était de mauvaise qualité, et bah, la reine, elle en a pris une note. Et cette fois, elle veut être sûre qu'il vous convient. Bon, ben, c'est prêt alors? Oui, c'est prêt. Par contre, je peux trinquer avec vous, s'il vous plaît? Ben moi, j'aime bien le vin, mais j'ai pas trop droit d'en boire au château. Mais pourquoi pas? Hey, buvez du vin, trinquons ensemble, et puis je pourrais en profiter pour vous dire mes secrets. Le truc qui grossit, le truc joli, le truc qui fait des bulles. Qu'est-ce que vous en dites, hein? Vous plaisantez, là? Oui, ça m'arrive une fois par an, c'est anniversaire aujourd'hui. Bon, bah, c'est pour vous, monsieur le mauvais plaisant. Alors ça va, il vous plaît? Il est assez bon, monsieur. Le mage le plus puissant de tous les temps, je peux partir? Oui, allez, du bas. Enfin, oui, dégagez. Eh ben, attendez. C'est pas le vin que vous m'avez donné? C'est vrai que je le trouvais un peu bizarre. Enfin, pas désagréable, mais pas comme d'habitude. Enfin, il était un peu plus sucré. Avec une robe quand même qui était... Mais arrêtez! C'est bien le moment de parler d'œnologie, mais... Quelle bouteille vous avez pris? Bah, je sais pas, comme celle-là, elle est pleine, bah, j'ai dû prendre l'autre. Bah, parfois, je suis un petit peu distraite, vous savez. Vous en avez bu aussi, c'est ça? Oui, mais un tout petit peu, juste un peu, mais je vous ai dit que j'aimais bien le vin et que je pouvais pas en boire au château. Malheureusement, vous vous rendez pas compte de ce que vous venez de faire! Attendez, me dites pas qu'il y a un sort là-dedans quand même. Non, il n'y a pas de sort là-dedans, hein, non? Ah ouais, un sort, mais c'est un sort terrible! Terrible plus que tout, pire qu'un poison! Ah non, mais moi je veux pas mourir, j'ai toujours été sage! Non! Mais vous n'allez pas mourir! Nous n'allons pas mourir! Nous allons simplement nous aimer pour l'éternité! Ça va pas la tête, ça c'est impossible. Bah oui, vous êtes super vieux. En plus, vous êtes quand même très laid. Je suis sûre que dans votre barbe, là... Oh, il y a plein de petits insectes qui grouillent. Non, mais rien que d'y penser, moi, ça me donne la nausée, je peux pas. Mais vous êtes complètement stupide. Vous n'avez donc pas compris que nous venons de boire tous les deux le filtre d'amour que je venais de fabriquer et qui va faire de moi le magicien le plus puissant de tous les temps. Ça veut dire que ma jeunesse, elle est totalement fait chier.
Et moi qui devais épouser mon beau chevalier Bertrand dans moins d'un mois. Bah, attendez, elle parlait pour vous? Croyez que c'est marrant pour moi, hein? Et puis à tout jamais avec une dame pareille, servante de surcroît, comme si j'avais que ça à faire. Bon, par contre, ce qui me rassure, c'est que vous êtes quand même très très vieux. Donc normalement, j'ai pas longtemps à attendre. Donc vous voyez, je retrouve mon beau chevalier Bertrand. Mais attendez, pendant que j'y pense, je pourrais peut-être demander à Bertrand de vous trancher la gorge avec sa belle épée. Comme ça réglerait le problème. Ça règle rien du tout. Vous êtes plus stupide qu'un balai, tiens, comme le mot vous plaît. Vous avez donc pas compris. Vous allez tellement m'aimer que vous survivrez jamais à ma mort. Le désespoir vous poussera aussitôt au suicide. Hein? Il n'y a donc plus rien à faire alors là? Si, peut-être. Je suis pas sûr encore que ma potion fonctionne. C'est pour ça que je faisais des vérifications quand vous êtes arrivé. Et que comment on peut savoir alors? Le hurlement du loup. Normalement, si le charme a agi, on aurait dû l'entendre. Vous n'avez rien entendu? Ma foi, non, j'ai rien entendu. Moi non plus. Pas de loup, pas d'amour. Nous sommes sauvés. Et il y en a qui m'auront posé des lapins. Et on peut dire que vous m'avez posé un loup. Ah, celle-là, elle était marrante. Excusez ma brusquerie parfois, mais je suis tellement absorbé par mes recherches. Puis, rien que de nous imaginer, vous et moi ensemble, ça serait tellement risible. C'est vrai que ça aurait fait quand même un peu bizarre. Vous êtes tellement laid, moi je suis tellement belle, vous connaissez tellement de choses et moi parfois je suis tellement niaise. Bon, ben, je m'y remets alors, hein. Bon bah, au revoir monsieur le mage, hein. Ça a marché. Mon amour, qu'est-ce qu'on va devenir? Mais qu'est-ce qui me prend? Qu'est-ce que je dis là? C'est le charme qui commence à agir. Ça sera bientôt irréversible. Faut que je trouve une enveloppe, vite. Mais dépêchez-vous, mon sang! Mais dépêchez-vous! Vous êtes tellement beau quand vous vous affairez comme ça. Je pourrais me jeter sur vous. Ça y est. Je crois que j'ai trouvé. Ça va marcher. Le charme va être rompu. Faut en boire une gorgée de vite. À vous. Oh mais ça a l'air dégoûtant votre truc, moi je peux pas boire. Hein. Mon amour, ne voudriez-vous pas rajouter un petit élixir pour en radoucir le goût, s'il vous plaît? Mais mamie, vous êtes tellement adorable. Quand vous dites de telles fadaises, c'est le presse. J'aime quand vous me parlez comme ça, mon amour. Si vous pensez que je le mérite, même punissez-moi, s'il vous plaît. Buvez, mon amour. Sinon, ça m'est de toutes mes recherches. Mon amour. Oui, je vais boire. Non, c'est trop tard. Non, c'est trop tard, le charme a agi. Je suis avec vous pour toujours. Horreur, nous sommes maudits. Mais qu'est-ce que vous faites, mon amour? Je mets feu à ma cabane. Je veux tout détruire. Tout. Je suis tellement inventif qu'avec un peu de malchance, je suis capable d'inventer une potion pour que tout retienne comme avant. Mais moi, je veux rester avec vous pour toujours, tout le temps. N'ayez crainte, mamie. Regardez comme ces flammes sont belles, sont hautes. Rien ne pourra plus nous séparer désormais. Vous avez raison. Ce sont les feux de l'amour.